ណមតោរតនតយស្សខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ ប្រសើរពុំខ្ពស់នៅក្នុងលោកដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះព្រះអង្គរាប់អានចំពោះអវសោដែលមានអាយុគ្រប់ព្រះព្រះអង្គបានគង់ស្ដាប់បទធម៌ទេសនាវេលាកាលនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីរាប់អានដល់ពុំខ្ពស់ ឯតោបរង្គធម្មទេសនាំទេសសាមីបន្តបន្តភ្ជាប់ពីការប្រពុតនមស្ការខាងដើមដោយសង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះក៏ដើម្បីបានឱកាសសម្រាប់ខ្ញុំប្រកករណាអាត្មាភាពនិងលើកឡើងនៅព្រះធម៌មកសំដែងប្រគេន ចែកជូនដល់ញោមញាតិជាពុទ្ធបរិស័ទដើម្បីនឹងស្ដាប់យកនៅផល្លានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួននៅវេលារសៀលនេះត្រូវជារសៀលថ្ងៃសៅរ៍ពីរយខែអស្សុជឆ្នាំរោង ឆ.ស.ពុទ្ធសករាជ2568ត្រូវនៅថ្ងៃទី19ខែតុលាឆ្នាំ2024ពិធីបុណ្យនេះប្រារព្ធនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់ម្ចាស់បុណ្យដែលស្ថិតនៅនឹង ភូមិអន្លង់កងានសង្កាត់ក្មួយខណ្ឌសែនសុខរាជធានីភ្នំពេញចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យមានអាយុដំអូនមេងឈាន់និងលោកជំទាវព្រមទាំងបុត្របាសិកាគង់ឆេងអៀងព្រមទាំងបុត្របាសិកាគង់ឆេងអៀវ ព្រមទាំងបុត្រអាយុដំប៊ូបូរិននិងលោកជំទាវព្រមទាំងបុត្រលោកជាវុទ្ធីនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកខៀវចិនវិបុលនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកយួសសម្រិតនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកសួនសុភនិតនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកហេងកំជៀវនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកលួនសុភៀងនិងកូន លោកផើងសរីរតនិងលោកភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកដាផើងវាសនានិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកកើតសៀងហៈនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រសមជាស្រ័យអានអស់ទេច្រើនគ្រួសារដោយអស់លោកអ្នកមាននាមជាខាងដើម រួមជាមួយនឹងបងប្អូនញាតិមិត្តសាច់សាលោហិតទាំងអស់គ្នាសរុបរហូតដល់ទៅ44គ្រួសារបានរួបរួមគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមប្រពុតធ្វើពិធីបុណ្យកឋិនទានសាមគ្គីដើម្បីដង្ហែឈ្មោះទៅកាន់វត្ត សវណ្ណមនីវងហៅវត្តអន្លង់កងានដែលស្ថិតនៅនំភូមិអន្លង់កងានសង្កាត់ក្មួយខណ្ឌសែនសុខរាជធានីភ្នំពេញកម្មវិធីបុណ្យក៏បានប្រព្រឹត្តជាបន្តបន្តមានលោកអាចារ្យជាធិបតីក្នុងការដឹកនាំប្រពកម្មវិធីហើយក៏ដល់ពេលវេលាគ្រានេះ ជាធម្មសវនកាលដែលអស់លោកអិសរាធិបតីអាយុដំលោកជំទាវពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ត្រូវរៀបរយឥរិយាបថដើម្បីនឹងស្ដាប់នៅប្រធម៌ទេសនា
đầm bay ban nâu ba nha đầm pha la nì song bần thaym tiết tờ lơ mà ha bộ sol đại ban bụng bình tần lòng mâu nó khăn ông ở ca nì thma phía có ban tờ tu ca ra tờ ni nì môn tì krom krua sa bột bò sát mà chạp bôn đầm bay ban xâm đánh thoa prom priêng sa nì giá thầm mong tì bạn ta đã xa tại má có màu riêng dư tích hay cầm bị thi ní có riêng bà lai tích có sọp như là mồm thầm mà đo khẳng lâu mục rộng bồn nâng cứ tớp tại chọp châm ràng bà rách và chẳng khẳng nế có át chạm lốp lốp có át chạm khẳng cầm bị thi bồn đà là mồm sọp như tại thầm nâu mà rôn tiết nâu plâu về sreng và đòi đã kê nó mong bay hay sao mình nâng có chùm riêng tôi có thật tỏ bay cả lại nó bằng đò chấn nâu tì ní nâng át nụ lòng tỏ tam phê vị li bây bàn chạp tơ xùm đầy thoa tê sanà nâu khẳng nô hãy nhận nhôm chá tiên bong đâm nâng krom ca nghe tầng ốc này krom hôn bàn thlòm chơi tầng đo bà sát nên khám mau mà đoàn rùi hai bà nát hàng krom hôn EPS bàn chơi tàu nằm do tây dự tiên bà chay tàu chui ô bà thăm bà sông riêng sâu lần này bà sông nâu bây rồi bài tà đài ná nhôm ná và nay con sa để tìm bùa nắng cứ học sắp bẩm bờ nẹ hai càn lan chẳng tê sông o con na chấm bùa bong ở đầm bong chấm tiêu nhôm chìm đai nâng bọc cờ lợp bong ôn nhiệt mật tầng o để chui sầm rùa sầm ra nó bẩn túc khănông ca cột công của sang liền sâu nó khănông áp ca này phong đai có so bình chế ở khơi âm pi ca do chất tốc đại nơi Phật Phật Thà Sa Sana nâng sắc tốc ở ba bậc sang âm pi sầm nạ nhôm ai cho đam lâu chùm tiêu ở lâu lục xây tầng ốc đại chìa Phật Thà Sa Sanh Kỳ Chân Phật Phật Thà Sa Sanh Dương tiền vọt ở rạm khá đây tiền phí khẩu xong khá đây tiền ca cổ rộp nâng ca prân đại bạch nó khá đông sát sanh để ai bằng to ở dụ ca mà đo sở mai ba chở bọn dương đi bán cứ đời xa tại miên bốt bò để sát chỉ nẹ chui ô bà thăm chỉ nẹ chui côm trò tăng phí bà bốt bà ông cung nâu mà lại đại bò để sát rồi bà bà bốt thật sát sanh miên cụp sở to bà nạ tầng o chia khát tự dạ bò để sát của miên chia xe thay bò để sát chia cả hạp ở đây bò để sát của miên ban đây thả bà rìa chia sẽ thay cả hạp ở đây prom tàng bột bò để sát cụp rụp tầng o tay từ chế thla khổng ca có sang vua chế thla khổng ca chui ô bà thăm trao trông đào bà sang để sang phânua bà tử bát thoa vì nấy khổng bà bốt sát sanh tua giáng đôi ngày ni ai cho đam lục chùm tiêu ở lục bột bò để sát tầng ốc ni ban kết cu tập đào bà sang kroi bì bà sang lục bà vò rà nà chanh bà vò xa hai chìa ca mùi đời dương trữ nằm dọc nở sạp bằng sạp bay trái chạy vò dọc tư bà kênh bà sang đâm bay ở lục kral krom ba nữ dây bì chmô rò bò tiên hào tha chìa ca là tiên mùi bì bùa chìa tiên đại dương mần ai thơ môn
cho Pravasa rư khnong cầm long cho Pravasa rư có kroi Pravasa hai cần long tâu mùi khai cư bần ai thơ bàn tê chỉ ca là tiền mùi nà đầy dương trâu nhẹ rử lập trâu chặt chành hai chỉ tiền mùi đài cao chanh nhìn bí sẽ cái đây chỉ đạt là bất bất tay mà đòn nè pro cơ thân ấy và sân chia bị khâu xong mà xong nhôm đầm bay tầng hai châu tàu vót rồi bao lốp lốp do tàu cà cấm ăn cà tàu chia cơ thân thì nè ban trầm tay chia chay và đã tiền thom mà đá tay phần ông ai chẳng hai ban chia cơ thân là tiền đấy lốp bô tha chia xong cơ tiền smart ăn miên chấm bùa ăn nà muối hai nâng co chỉ tiền đại ca trai nhầm pí sự thiê chia tha và co đòi nhiên nã sam và dồn cứ dương đăng cách luôn ảnh dương đăng để ti luôn ảnh chẳng dương đăng pê về lía để luôn ảnh ta mà đòn mình chẳng nghe nhận nhầm nè và cứ dương đăng chứ ba để luôn ảnh ta mà đòn nè chẳng bằng hai nhà khơi thà cầm cua sa rồi bao hai giờ đâm rồi bao lâu chấm tiêu nhôm nhiệt tầng ao khnien đấy chỉ bớt thà sa sẽ nức chun bớt bớt mình men chỉ nẹt căn phật sa sanh priel priel chabao thế cứ chabao loa nè rồi chabao loa đằng cách đằng ca đằng pê về lia để tao bẩm pin đầu tiên không bẩm phật sa sanh bao giờ hay cứ bằng hai bị tập chất để do chất tục đại chỉ môi nâng bệnh bị khẩu xong, chỉ môi nâng vọt ả ràm. Thế đấy, còn tại bị khẩu xong, và vô là nai chênh bệnh vào xa hai ban tại mùi tháng ngày, bị tháng ngày thì ai cho đom lô chùm tiêu, lô ban chắc chanh. Nếu sẽ bong sẽ bay, trai chảy vô, và bay bộ bùa bong phô nhiệt mật, bốc của lực sẽ mai trước cầm hôn, tầng ơ, tầm bay, riêp chom chắc chanh, tầng hai nếu sẽ bong sẽ bay, trai chảy vô nê. Dọc tư bà kênh bà xong, ở lúc bàn cà rộng hay tùm nông bà hai chi mình mên miên tại sắp bóng sắp bay trái chạy vò tại bà phần năng tê miên bà chạy lôi cạ tục xâm rạp bà vò rà nát đó bà xong chia bà chạy buôn phong chia ca co sang sở mất tập phòl hết tha ra chả na xâm phuôn nó khá đồng vọt năng tiệt phòng bà trâm tại chung mô thật vơ cà thân á miên tại sắp bóng mùi rư chạy po mũi do tập kết lỗ ban á nhận nhôm đó năng bật trâm để cho mô thà phơ cả thân á trâm tập năng ban nè ắt chạm bạch miên sốt môn ắt chạm bạch miên tê sna ắt chạm bạch miên hào kê tràn ắt miên chạm bạch tình trai tình liêng ấy tràn hô hai đấy tập mũi để nhận nhôm đó tập mũi năng cả ban nè đó miền tây sấp bông mùi miền tây chảy po mùi rư sang khè đầy mùi nữa nằm tao đào vót tao bật kênh bật sang bò bật lâu mà cha đói chậm răng khi ông mà cha xong bò vò là nan đâu sấp bông đi rư chảy po đi rư sang khè đầy đi đầm bay chia sầm put rồi bao cả thân thì khâu sang cho nôm ăn lộc ban tao tu hái dược lộc do tao cào cống hái sậy ăn chậm bạch miền om trai ăn chậm bạch miền sọt trai ở trong bạch miên cực tên miên cường bà lông miên bạc miên chặt miên kre miên bụ miên khăn hơi bần tay đời sự thiê hay nâng cai do chất tốc đạn hay nâng sự đây chứ đẹp là nó không bôn của sáu rồi bỏ ai cho đám lâu chùm tiêu cứ triêm trao nha nhận nhầm khởi nế và triêm trao riêp trong chia bị thi bôn miên sốt môn miên tê sra miên dây miên ta miền nhiều tràn giang cực cực kềnh hai triêm lẹ khả nạ bằng sắp bay trai trở vò mần men tại mùi tại pi tế cứ tràn nà vì chất ra trở nà đòi ca đòi phì tộc tài riêng châm đồ khá đông cam vì thế bốn ở miền sầm rõ sọ sát lọ nế ai chìa ca lưu cầm cua tầm lai này bốn đồ bò dường hai có bằng hai nhầm pin sẽ cái đây chỉ là thoáng là cả pin chết nó không còn sờ để luôn ban bằng pin cái thân mùi tiền ca để dương vơ cái thân đi chỉ tiền mùi để
khóc lại ông bị tiên đợt tay đợt tay để dương nom sáng sáng trai chỉ vò dương tư bật kênh bật bị khổ sáng để công chăm bật hòa xá khăn nâu khăn ông cao mùi ní chỉ tiên mùi để lốt ao chmu hào tha cả thân là tiên và cả thân là tiên nhiệt nhôm nâu đậm bòn khá hào tha tạc khăn nâng nè khá thế đó nhôm nè và hào tha tạc khăn tam bất bịa để trầm trâu cứ cả thân mồm pi cả thạ thiết ít nẹ phật chay và bật tâu nó khăn ông ăn pi tì muối ruột ban đòi cầm rò mùi tiết cứ đòi nây thả bô xà xà rư prai thả bà xá prai thả vì xe nấy dạy nhóm biệt cả thân năng nây để thả ruột ban đòi cro đòi cầm rò đòi lùm bá cứ lúc ô bà ma bây đôi chỉ chờ sân năng để kê cắt cho nhầm bì đám giờ mê chờ nô giờ tổ đau nở lơ phèn đây và cầm rò nâng ruột ban dạng ná cả thân đôi khía ban chia thà cả thân đôi khía cầm rò nâng ca tơ chia cả thân bị pro cả thân đi cứ chia tiên mùi nó khăn ông bè này hiện đợt thơ khóc cho bạp tâm ảnh tích ắt ai ca tơ chia cả thân bàn thế bàn trâm ta chỉ chạy vào đại tiên thâm ở đà ai này sống có ắt bàn đà cái đấy nhận nhau mà không cả thân là tiên đi chỉ tiên mũi để rùm nào niêm mà thô hay nông rùm và thô niêm mà thô ban tờ đo cài chăm bà vỡ xa cực bày khai hay nâng cách chấm nè đăng rồi bỏ bà vỡ khổ sang nè kra krong nâng sắp tờ chỉ niêm mà thô rùm và thô ban tờ đo vỡ khổ sang vùn ăn nâng tây dầu và thô để dương triêm mà miền sơ bóng, miền chỉ bố, miền sang thế đầy tôi tại miên tầng pi tầng niêm mà thoa tầng rụp mà thoa ni tớ ai nhăn nấu cả thân là tha là cách áo bàn sầm ra chia cả thân bình tì tổ bàn thế đấy cò chứ nghe nhau mà đâu thì khẩu xong ta mà ông gọi bàn tôi tại pram ông làm từ pram ông làm tớ khăn ông pram ông bởi miên ta xa mà nê na mui nấu khăn ông nắng gọi bàn tài hai bà sân bà vọt nô ọt miên vì khẩu trăm bà vọt xa tê miên tại sao mà nê có mình ai chẳng hai cả thân bà kên xa mà nê bàn đại hết đấy chẳng nghe tê thương cả thân ở tiền đi tớp lô bô thả bục cô lệ ná chứ đẹp là ban nòm giấc nở sơ bong sơ bay trai chỉ vo giấc tập bà kên đo xong rồi mấy bạn phá là để xong cho ra rộp mình bạn phá màn mình ơ để ai để xong pram tạch hạ bà nhà vì sao đó tô sổ văn là ta sổ rụp bà ta chỉ đào nông còn ta chỉ ai để xong ta bơ để dì ẩm bí phá để bạn mơ tổ tu đò chân để mình sẽ thiết cho ra nè ô phá mà đôi chi mà ha sổ mốt để dương mình ai cho rộp tức rư vô tất mà ha sở mất tha miên bà này bao bà nó bao bàn dạng ná bôn của sao để cát miên chùm bố chân để chết la chùm nay nâu trọp thôn đây giờ tự phơ tiên nâng ná cứ rửa mà anh bàn à để xong chả đôi khả nè cái này vì sao chẳng mùi tiết để lô bô tha vì sao bà sao cứ trăng để thả tiên đi chỉ tiên khóc tiên được tây khóc đời cao khóc đời ẩm bơ khóc đôi và thâu khóc ta đôi và đây kia hạ cạn nâng khóc ta đôi a này xong khóc đôi cá cứ thơ ban ta khăn ông chẳng lo mà phê bùm buồn tháng ngày cả rồi bì bà xong bà vô nà chênh bà vô xá tháng ngày đập bàm cá tháng ngày mùa rối khai à sao chở hốt đó tháng ngày đập bàm cá khai cả đặt phát bì nâng tới chọc bà chẳng thơ cả thân thiết lên bàn khóc ta đôi và thâu cứ thả vật thọ đỏ tây cao ẩm pi sơ bằng muối chỉ po muối sang thể đầy muối mình ai giờ tập bỏ vào na bỏ sang ở cả cơn lang tàu chia cả thân bàn để khó tập đau ẩm pơ cứ ẩm pơ đây bị khó sang nhang nấu cả thân là tiên này bàn tầm lại trâu tầm miền cây chỉ bỏ sang miền ca bỏ cả sang miền ca cả cơn đấy nhận nhom à, khó tập đau và đây kia các cứ và đây kia các to tại buồn to tại trầm ẩn lang từ nâng khóc tờ đói an để xong
tiên đợt tây tiết ao an để sáng sầm rát tại nhôm tê và tì ho đôi nhôm bậc kênh chẳng hạn lô bậc kênh sáu bảy chương bậc kênh thân nam pe đào lốp ban an để sáng tại nhôm tê lốp an miên an để sáng áp cao an để sáng ấy tê tái đời lai cả thân là tiên nế nhôm cả bán và sáng cả bàn nhiệt nhôm bàn pram bởi dây bị an để sáng tại khạ bàn nhá vì xa là tô chi mà nô đời miên thì cái đây chlia miên bạch nhà viên vây phân phở xóm cái đấy cho bàn đang bàn màu bị ná nè bàn màu bị sạch đây chlia bỏ dương đăng cách đăng phê với liếc đăng cao để trao thơ cả thân ọt chạm bay kê prap ọt chạm bay kê bổ bù ọt chạm bay kê mà xóm nâng nó nhóm à tớ ở nâng hay chịp hiếp chlia miên bạch nhà ca vô đăng cất rẻ cất chéo đằng ca đằng về lia bỏ dương đời dương ca mau ca chiết na na nợ khả năng sọc cả tay phốp chiêm mẩn nô đời miên pà nhà lơ kê từ mỏng oh bôn cổ sao nắng non ở dương má mau chiêm mẩn nô miên pà nhà chli viên vậy khả ca mau khô khả ba phần khề đấy phần tái ăn sao chạt rồi nhận nhôm chưa chăng ấy oh mà nụ khá là ọt lạc mẹn tên rồi hốt tạc đoàn mình vượt bà lạc chút lì lìa đăng thật luôn ai anh chia sẻ phong phong chân rương ca để dương ca mà mình bà nhà nâng nè có chi chùm này nây bôn mùi đài tùy bước bà nhà lục xâm đài thá vừa mình hai bì tì mùi sạch tì cãi chết bà nhà sở hạ chết tì cãi bà nhà cứ bà nhà bàn mò bì cầm nào ụt nhôm nhận nhôm mới bà nhát để ban mau bị cầm nào cứ miên đây thả chia cầm nát để cát mau nó cứ miệt hiệp vây chà tăng ta bị tâu màu đó là bê bà nhát để cát mau chùm mươi nó cầm nát bao dương về chia mà nô chà thấy màu riêng chùm này về chia ai xem rồi chạp vô chạp đăng miên ai cát lang cực khơi proi nhận nhôm khơi đấy khi mà nuôi dưỡng bà nhá khóc nế ấy nhộm nhìn nhộm khi khóc nế ấy mà nuôi khóc lạc này mơ kết ấy gồm chanh kết ấy gồm bán vên ngay kết ấy gồm chế đâu kế riêng ấy gồm chát nâng mau bí phòl bón việc tư phòl bón việc sao sậu văn là ta miên rụp lọ rồi ấy ban chỉ ban a để sang mau rụp lọ nè ao sủng bột đã trường sliệt đần đạp đạp vì khó sang vật thà tố hao tây văn đã tù và bột bằng sầm đầy chứ nè bộ cối nè để ao nơ sủng bột chứ mua thà ao nơ po sầm bol sờ lọ sát cát mau chia mà nô po sầm bol sát khăn ông mà nô mấy sát chẳng mỏ mặt trăm bạch tờ chùm nai lôi khát sơ bạch tình lê liếp ở cao hợp mà hà rì sơ bạch mà ba bỏ sơ bạch cluster bón khơi nổi ba nhóm ý cluster bón một mỏ đường nông đấy rồi xăm rung mà nông mà nây á bắt đầu rồi toa sơ bạch cho một cái chọc phê nó rồi tơ sơ bạch luôn ấy chẳng tam đàn phê cho phê na lụa lê tinh lê vô mà bùm bô vô màu liếp bị bay buồn phà màu nó sẽ bò tập bò nó bò mó khơi sẽ bay màu mê nó nhô à mà ngay bị ngay tập bông khơi nhạc xây là vô đập lệch thai ra mà ngay chuông không màu bì về đại nó nhôm nó đó, bất là cái để miên bông màu cực cực này cả màu xóa xa sạch ở liên ở lôn mơ tốt đôi miên xẩm ra cho một cái chọc phê nó đôi giờ lanh luôn anh mà ông mẹ này nhôm nó sao lanh luôn anh tèm quá xẩm bó tèm xẩm ra luôn anh nó đôi xa ý khác là đại cô đơ cả nam đại squat lay game đại squat bỏ bài cái thế và đang sạt và đang bôn bọc quấn bơ ai rồi được không yên à còm cái tua đổ mua say
lư dây các bạn miền này cứ thở máu sạt mà nắng sậu văn là tà đại sa ấy này bàn à để xong thì ca bật kén nấu bằng sáu bài trai chỉ võ cương sỉ bẹ đào lộ sậu rùa của ta miền rùa lò và rùa nắng không cầm na chim mà nô rùa mày sạt rùa mày lò cứ rùa sạt đại sa bôn mỏng nhổm và đã nắng ngó miền rùa sạt sát sát nhôm đăng về đây nhôm đó, vâng, rùa sát đăng về đây thật, vừa mơ tới chi mà đâu để miên, sạ hiệp sạ xăm cướp bài giang tầng ở, việc xăm kia chỉ mui năng sậu son tha na, vâng, sậu son tha na năng trùng tri, sẩn than riêng rêu mục xăm đồng bọt mọt xăm đồng đong luôn chỉ cây xăm đồng sma xong tăng ơ mà đoàn luôn nước lá cho một cái chỗ đôi tờ riêng luôn ai ý khá đấy cho một cái chỗ tờ riêng luôn ai một đôi bản năng đáy và đòi riêng ở xong một mẹ này nhôm nè một đôi bản năng đáy là phê cho một cái chỗ đôi đổ ở xong đôi riêng cái trồ trồ mấy mơ riêng cái đạ dầm liệm bé ấy cả xóm đạ hầu đạ của muôn sẽ liệm bé ấy ở xóm ấy sẽ liệm ấy ở đâu riêng cả trở đôi tơ riêng luôn ấy mà nọ khá tớ bàn riêng bàn râu à bà đỏ múc ở xóm xô bù bù bàn đăng khơi cái đà chẳng mơ bây giờ hiên mơ bây giờ ngay tớ ạ trong riêng nắng một nắng riêng nắng sáng đó là ó mà đòn luôn sáng đó chẳng cười chăm mơ một cân là cái lên mơ một bách chọp bạn mà sáng anh ấy người ta mấy mơ bị còi hóm là khơi một chấm mình sang ngày bòn bò mà mơ bị còi rồi thùng hóm là nghĩa cái lên một chấm heo anh em ban này thật quạt nó quạt qua bốn mục mọt quạt ở sầm đòn khluôn và sát và anh em còn miên chầm này bốn đó nó nhôm mà đó đòn khluôn và ở sát tại mục sát vì ở xì này tại khá kê nè miên bốn mục và sát riêng râu sẵn than trung tri đòn khluôn câu và sát đời xa ấy đời xa cái thơ cả thân là tiên nè bố sao bằng chỉ bố nó nhôm đại nhôm riệp chom và kê lô sắp tại miền khanát đó miền sẩn than miền trung tri à miền khanát miền cậu xe à thở cậu xe miền măn để lẹ miền cửa xài thông miền cửa xài tâu chờ chỉ khanát xa trầm trâu tam pra vì nấy nấy sẽ bằng chịp bộ chẳng một nô na để miền sẽ cái đây chli chặt chay nó sẽ bằng chịp bộ để trầm trâu vô tập và kênh và xong an để xong màu vinh nó cứ thả khanát mau chăng mộng cát mau chìa mà nốt trâu khanát tiệt nhộm người đấy là một mốt sát bát và nó hai đôi riêng tiếp những cái khó khanát tao nà mà ná bỏ on chất kê bằng áp cực tư múc và năng đại đai chơi cái riêng rồng năng đấy tao tiếp với cho mấy mình khô đôi kê năng thơ mấy khóa bón nó nhộm nó đó riêng râu một bà răng đáy bảo vô ăn riêng vô ngon khơi cái lai lụa khả ao liệm bẹ hô bổ muông ấy đổi sát sát thì kê nở lai lụa nó đổi sát sát đổi liệm bẹ tóc xóm anh khom lẹ lên lẹ tì tăng ở kế cái đặc dầm mà đòi tết liệm bẹ khó rồi lạ lệnh mơ à kế riêng chả kê hình cỏ anh chả kê ta bảo cắn đã xây công trấu đã xây công xóm nâng khóa hạ bồn này nhông khóa hạ bồn này to mùi tiết lộc xâm đáy thả an để xong để cát mau bì cả thần đi ê hệ phì khẩu phìa vô nâng ban chỉ ê hệ phì khẩu nó không chết nà mùi mình khàn đi nâng nhôm nế to nâu bê na để dương mình toàn ban nâu phiếp chìa rây dập bục khul hai dương cùng bông ẩn tố tơ mốc nó khá nông xong xa rồi vọt bà cát khá nông cập nát mà nó
cứ chia mình nốt để miền bồng tràn chiên kề nhớ nhóm sra ba đấy nhớ nhóm à để xong cái thân đó nè bà cát khăn ông cẩm na tê phá đá chia tê phá đá để miền bồng tràn chiên kề chứ dương sầm qua cả lại nát than nè miền bồng tịnh nè miền bồng tràn nè miền bồng tràn nè miền bồng tịnh nhóm sầm qua chơi khăn ông cẩm na mình nốt nè để cát mau chia mình nốt miền sầm bát tịnh sầm bát tràn thì hào thật sầm bát mà nó nhộm pram giang tìm mùi rụp và sầm bát là na rụp sát cát mau miên rụp sát chiêng kê chiêng ái nợ khăn ông cầm nát đây mà nó là năng sầm bầu bôn chiêng kê rụp và sầm bát hai miên nợ phô ca sầm bát trọp sầm rạp chai viết đọc sài chi vip hiếp là bò rò si của người sưu rò mau của ban tràn trần anh tràn chia là bò rò si sơ trở rắc trâm trâu miền chấm này miền chấm đi nó không cá bằng cao nó prạ chấm nâu thế đấy thưa ở miền nó trở sầm bát này nó có bon chờ anh đây to mùi tiết nhiệt tệ sầm bát cát máu miền rụp lò hỏi miền trọp hay miền nhiệt chả ăn tiền đấy thế đấy đấy bon này đom bon nhầm tiêu sen đã sầm bầu bon nè to sầm bầu bon nè trọp của miền rụp sầm bát của miền hai thám tiếng miền nào nhiệt trở ra tiền miền bọc của lập sạch nhiệt bóng phôn lại khắc khóa bón cát màu ai nhảy và tâm pi nhiệt sầm bát hái miền nào vô sạ sầm bát miền thần nạ miền tu nở tỷ tơ na mô na kể hai kể hôm kể school tơ na mô na cứ nom một kê tạ đòi cật tử vô đòi kê mua đòi đầm lay thay thâu nâng này coi chia sầm bát mũi khăn ông cầm nát mà nó đài trong tiếng bà nhà sầm bát chia mà nó chia liêu chia kết cù cua xa luôn anh ban lọ và xa tục đã riêng chóm hay chui kết cù đo nữa để tay ban lọ và xa thì chia mà nó miên bà nhà đằng khó đằng trâu sqoal con sqoal tô thế đấy nhưng chẳng mà nó dương nè đầy cao nó khăn ông cầm nát mà nó lơ phai đây nấy bờ miên pram giang nắng cứ chung mùa thá nè miên bòn na nhồm nè sở bố bòn na hai nè bán tờ tu nó sầm bát khăn ông cầm nát mà nó hai nè đại khoa hấp bôn khai nè cát máu rụp ở cọ rụp ở sát rụp ở sát hai sọt trọp sầm bát khăn ông ca rụp nợ tiền sọt trọp sầm bát hai ạc miên cất tử dua ạc miên kê chung hoài tê thế này nhiệt nhóm đấy hai nhiệt ạc miên chở anh thế mà nè pi nè bầm chăng thế mà nè ai trom tiếng ạc miên bà nhà chở anh thế ạc chê cất cu ạc chê vì cha là na chui nợ đợt tây đôi vì thi na vì thi na mình miền tề này anh chia mà nốt sạt bòn cọ bòn chẳng nhiệt nhôm tầng o cái này bong này đom bong chấm tia ban cùng pin bòn đấy chửi rương vì xa thay thay na bò pro paul bòn này nâng mình tàu na chào dương tề nâng tam hỏi paul đo bộ quân nợ đại phương nợ bòn đâu cộp chiết cộp cầm na tầng o bôn đa bà sa rơ mênh chấm ran à dụ đa bà sa phóng này bà bôn bà ông xâm đáy nhé ai ta thơ bôn đa bà sa bôn đa bà đất bôn đa thay thla cát bì bà nhá cát bì sử thi rơ bò dương nên ná rơ mênh ban mà với nhà dụ đa bà sa phóng khăn ông cầm na chiếm mà nốt à dụ về chuyện kề cái này à dụ bà sa nắng xâm đau lơ à dụ về nhổm nè cát màu nó cứ miên ở dụ về kê sờ co khnía cát màu tần na khnía ở dụ sờ ba khnía kê hà học sấp đột chào ló ai nấy bài sấp nào thơm đắng mà này nhôm nữa có nó sờ bầu bôn nữa nè để thập ba ở dụ đo là dụ khai ở dụ bài ở dụ cao đấy sắt từ rương bôn của sao ốp ở thầm đó à có sờ bầu có bờ xa cát khăn ông cát mà nó cầm nát mà nó sờ bầu cái đó cứ thả bà xa về xe sẽ cái đây sọc có bà xa sọc bà miên trọp sọc bà chè chai về trọp sọc bà ruộng nâu xa mà kia rồi viên bong bà ôn sạch nhiệt khá đông bùi bông vông tờ cầu cái đấy sẽ cái đây sọc bà xa ruộng nâu bà đắng ba mấy chỉ vật cầm nát mà nô dương cao mau mà tầm nào đấy mà nấy nhôm đó và miên thật nạ vô xa tôn ở ti sầm bol cai miền trọp miền sầm bát miền nhiệt miền bong pon và nắng cơ tha cướp quan ai
ta ở vây để dương tổ tua thật cổ rộp rộn đấy bàn mơ bì chùm náy này bồn để dương bàn phơ chân dương phơ bồn của sọ vĩnh đâm bây chìa ca song con bồn nâng phong hái có đâm bây chìa ca xâm xâm bồn của to tổ mục tiết bì bồ chiết cầm na tổ mục tứ ở vây ở vây tổng ốc nó không lộp ní để dương miến nâng trâu cháu nó lơ phai đầy ní tiền trọp xâm bắt để dương miến tiền vô xa thả nạ tu nử ti để dương miến sạch nhiệt bong phôn để dương miến ruộm tiền ách tập hiếp mùi nâng ạ à. Viên nâng trâu cháu tư nó không lộp ní hai nâng thơ đầm na tư tại chẳng trâu miến bong mùi chỉ mất chỉ phẹ chỉ khao mà rẽ chỉ nhiệt nâng chỉ ti bấn ti à sai chỉ cương chùm lòng dương đầm bay cầm na tổng mục tới dương ban lõ và sao thì nói nhôm nè có chùm pua nhôm nhiệt bột bò để sát nè ban châu ruộm chia cả thân là tiên chùm môi nâng ai chỗ đâm luôn chùm tiếu nó không thay nê châu chỉ băng cái đây chia chỉ bò cái đây rư chia và chay cái đây để dương heo thở châu chạp của sao sắp tới cả thân tổng ơ ban tâu chia cả thân có pru ấy pru nâu pê để lô giờ sbong sbai trai chỉ voi giờ tàu cà khrong lô cà khrong thể mùi tê khnong chở nào bay đang nó hay tôi bay chở ơn giang na cả đó cả giọt thể mùi này vấn đề xưa thà vật hậu đời tây tiết để cào bị lô cà khrong tôi chia cả thân ót thà tôi chia cả thân ngó mà trai cả tôi chia cả thân mà liên cả tôi chia cả thân này sau bà na cả nâu tay chia cả thân Obama đôi dương slo slo cả câu chẳng ở ti ho thầy dương rùm khné slo cả câu mà chăn năng nhôm môi nốt miền sạch trụ bầy tròn màu nhôm nốt miền bẩn nhôm nốt miền bị chề nhôm môi tiết miền cương miền cò lê nhôm nốt miền bả lai là hong nhôm nốt miền bả lai sặc ba nhôm nốt miền bả lai chề giờ mau rùm khné đầm bầy slo sầm lo cả câu mà chăn năng nếu bây để dương sá ban chia sầm lo của cô hai nó tuộc bây dương đoan đua chăm bất lại đua chăm sạch rồi cả đua chăm thực sầm lo giờ mà hot cả nấu tay sầm lo của cô đây mẹ nể nhôm nó đó nấu tay sầm lo của cô đôi khi chẳng hai có ăn miên thấy nhôm na nè na đua chăm thực à năng sầm lo cô bỏ nhôm na đua chăm bất lại chế cho nâng bọc nhóm ná đua chom sạch trụ bay chuôn à nâng sở lo của cô bọc nhóm ở miền bài như thế đấy có ở miền bài nhỉ giang nam mình cả thân đôi khi nè nhiệt nhôm khla trăng thơ cả thân phần tái chạm mơ rơ mơ vọt ná đoạn miền kỳ hai cháu trăng thơ tầm này ai đầm bay ấy đầm bay ôi kỳ cà cồng ta bọc quạt mùi ta ca na châu khi chớn lên cả thân à phô lô vô bọc kê vô tổ cà cồng bà ấy lên tàu chia giúp phụt cả thân bạn mình chẳng nhôm khá kết chẳng à ôi ta kê hai châu quạt ọt nòm tàu tới tam bất tàu chia cả thân nó bố pro ấy pro bê để dương vô tàu dương vô tổ đạc nó khá nóng tì chùm cua xong hai vê ruộm khá đi ô ca sạ y mang cả thên để chay và răng sang cả sạ tê mẹ nè ta phần năng tao cứ sống bốt tầng ơ tao chia cả thần bò để kha xem xem tiết tăng bị kre tăng bị tu tăng bị khăn ơi tăng bị bị chay để nhôm om trai tao châu ruông cả thân mà quan bị quan mơn bị mơn cái đấy tao chia bồn cả thân là tầng ơ năng nói nhôm đấy và chân công mình tớ công sang sai trở này sầm khăn bê dương thơ bồn đi sầm đai nâu sạch đây trái o sầm đai nâu ca bênh chất ri ri chờ mùi đồng bồn rú thả ca đại ban thơ bồn gật thân đi mẹ nghe tên nó nhôm ná trâu miên thiết xóm trở nà tùm mòm ban thơ tì mùi miên bột sạch sạch ạc miên bột sạch sạch ạc thơ gật thân bàn đi miền Phật Sa Sơn hai trâu miền bị khâu sáng đại công chăm pra và xa cướp bò để bò bao và sáng đại và xa ăn bàn tiền thế đấy nhận nhau à lâu hàng và sáng này nó miền cướp còn hai miền vuốt miền ở ram
miền bà đây kia cả khổp khó nái bà này dương nè luôn dương nè tì mùi dương ọt miền trọp tì bì miền trọp hay ọt sử thi rư có bà mình chẳng tế dương chìm mà nô sụt lì lì ta dương thơ tiên bà này nhận nhóm ọt bàn tế chẳng thiệt xóm đại bàn xâm rạch chiên mà đo ca thơ cả thân nè cứ thật khổp khó nái chẳng xóm ở trẻ thá bình chất rịch rí khổng cáp bình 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 b